Halo, sayang. Halo. Kamu lai ka iya-iya jo aku nyo. Iya, tibolah kamu ka rumah lagi, temui bokap aku. Beko buluih kamu dak ado jatah. Aku ni putri rebutan di desa aku ni, banyak urang nak malamar. Indak, kamu dak paralu mambawa-bawa cincin pula doh, kecek aku. Cukuik se kamu bawaan aku baju dari Uci alah tu. Uci, sayang, Uci butik. Akalah kama lo pangana kamu, Uci jando lo nan takana. Uci butik tampek manjua baju asli dari desainer tu, mah. Kamu tu tak, kamu tu jando se takana, kan meha aku kasudahnyo lah itu. Indak, iyo. Apo nan indak, apo nan iyo? Yo ka rumah lo kamu temui bokap aku, bawa se baju dari Uci butik asli desainer tu, aku lah sanang. Iya, iya. Ah, so sweet. Ah, umeh cek lu, umeh.